بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون». Сийлахьчу АллахӀ Дала боху, тхо ийман диллина ду бохуш болчу наха дукхах болчара хьуна карор ду хьуна Делаца накъост веш боху. Цу хьокъехь Ибн Ӏаббас боху. Ибн Ӏаббас Делан Элчанан девешин кӀант ву. Цо боху, цунна тафсир дечу хенахь: «تسألهم من خلق السماوات والأرض», ахь хотту оцу нахе. Оцу АллахӀ Дала кху аят чохь буьйцуш болу нах буй. Ахь хотту цу нахе, стигланаш, латтанаш кхоьллинарг мила ву хаьий хьуна? Аьлча цо олу: «АллахӀ». И нах бу Дала: «وهم يعبدون غيره». Амма мукъарло еш болушшехьа, Дала кхоьллина ду стигланаш, латтанаш бохуш лаьтташехьа, боьлхий кхечарна Ӏибадат до цара, боху Ибн МасӀудо. Иза Ибн МасӀудо оцу аятан тафсир деш аьлла ду иза. Цул тӀаьхьа боху: «ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله». Ахь цаьрга хаттане а хоттахьа, боху АллахӀ Дала оцу нахе, Делан Элчан заманехь хилла болу, Делаца накъост веш хилла болу нах бу шуна уьш. Стигланаш, латтанаш кхоьллинарг мила ву ахь цаьрга хоттахь, цара Дела ву, АллахӀ ву боху цара. Дела ву ца боху цара, АллахӀ ву боху цара. «قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون». Ахь хаттахь цаьрга, я стигланаш, я латтанаш, «قل لمن الأرض», и латтан эла мила ву, «ومن فيها», оцу латтан тӀехь долчун эла мила ву ахь хоттахьа, шайна хаахь алахь, ахь цаьрга хоттахь, «سيقولون لله». Цара АллахӀ ву цу хӀуманна эла эр ду хьуна. Латтан шиъ цу тӀехь долуш долу мел долу хӀуманна. «قل أفلا تذكرون». Ахь ала цаьрга, хьекъале ца догӀу шу, кхетаме ца догӀу шу, юха ца доьрзу шу? Аша мукъарло деш хилча, и мел долу латтанаш, стигал, цу тӀехь долуш долу мел долу хӀума АллахӀа ду аьлча, АллахӀан ду аьлча, шу метта ца догӀу шу, ала цаьрга боху. «قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم». Ахь хаттахь цаьрга. Ахь хаттахь цаьрга, ворхӀ стигалай, латтай, и Ӏарш, сийлахь хилла долу Ӏарший мила ву, цуьнан эла мила ву ахь хоттахьа, АллахӀ ву хьуна эр ду хьуна цара. «قل أفلا تتقون», Делах хӀунда ца кхера шу? Далла тӀе хӀунда ца доьрзу шу боху ду иза? Им хӀунда ца дуьллу аша боху ду иза? «قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه». Ахь ала ахьа, малакут, малакут боху мел долу хӀума керахь боху ду. Мел долу хӀума керахь дерг. ТӀаккха нах шайга боьрзуш волу, нах шайга боьрзуш волу Дела мила ву ахь аьлча, «إن كنتم تعلمون», шайн хаахь алаш аьлча, «سيقولون لله». Цара АллахӀ ву эр ду. «قل فأنى تسحرون». Мичара шуна бозбуунчалла ца дина шуна цхьаммо, ала цаьрга, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Кху аятчо гойтуш дерг хӀун ду, хӀара Къуръан чуьра аят ду шуна, Суратул Муъминун чохь деана долу. Цу аятчо гойтуш дерг хӀун ду, Ӏеламнаха ма-аллара, и цу хенахь хилла болу цхьаболу нах буй, Делан Элчан заманехь хилла болу цхьаболу нах, Делан белхаш кхоччуш мукъарло еш хилла бу уьш. Массо а Делан белхаш дуй, стигланаш, латтанаш кхоллар, рицкъ латтар, мел долу хӀума керахь хилар, тӀе болх биллар, массо а хӀума мукъарло деш хилла бу уьш. Амма цаьргахь хилла ледарло хӀун ю, цара цхьадолу хӀуманна Ӏибадат деш, жӀаршна Ӏибадат деш хилла цара, я элчанашна Ӏибадат деш хилла цара, я диттанашна Ӏибадат деш хилла цара, я малхан беттазан Ӏибадат деш хилла цара, я эвлияашна Ӏибадат деш хилла цара. Ткъа я шайний АллахӀна юкъе цхьадолу хӀуманаш гӀиттош хилла цара. Иштта, масалан, «ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى», боху Дала Сурату Зумар чохь. Оха Ӏибадат деш ма дац царна оцу хӀуманашна, тхо цара Далла герга дуьгуш бен. Дала герга дуьгуш бен. Тидам белаш кху къамелна. ХӀунда аьлча таханна бусулба болушшехьа, бусулба бу бохуш болушшехь нахха, яр цара цу хенахь деш хилла долу къамел деш нах бу. ХӀунда аьлча иза яр аяташ мушрикашна дуьрсина чекхдаьлла ма даций. Алам олу цара, суна аяташ хӀунда дац нах мушрикаш хьокъехь деана долу олий. Амма яр аяташ къематде даллалц хир долуш ду уьш. Аятанна цхьа бахьанца дурш хилла ду аят. Амма и аята, АллахӀ Дала Къуръан чохь сацадина долу аята, и къематде даллалц лелар долуш аяташ ду уьш. ХӀунда аьлча цара дийцина долу къамелаш тахана а вайна юкъахь а карадо вайна. Тхан дай дина дац яра. Тхан дайша лелинарг лелор ду аша бохуша. Уггаре дукха оцу Делан элчанашна йина йолу дуьхьал ву оцу дашо йина ю. Вайн ма хаара, Къуръан чохь деана долу дешнаш дури, масалан, «إنا وجدنا آباءنا كذلك يفعلون». Церан уггар чӀогӀа цара олуш хилла долу далил иза ду-кх. Тхуна тхайн дайша лелийнарг леладичхьана тхо девлла, цара лелийнарг лелор ду-кх оха. яра лелош карийна-кх тхуна тхайн дай, бохуш, иштта массо а элчанашна, вай элчана а дийцина иза, иштта вай хьалха дӀабахана хилла болу элчанашна дийцина къамелаш ду уьш. Цундела и къамелаш вайна юкъахь ду, и къамелаш вай дайша а деш ду, вай къоман юкъахь а долуш ду уьш. Цундела вай тидам байта боху вай. Вай, и нах буй, цхьаболу нах Делах тешаш хилла бу шуна цу хенахь. Амма цара иман диллина ца лерина, цара кхоччуш и Ӏибадат дуй, Ӏибадат АллахӀана дӀадерзадаллалц. Цара Делаца мукъарло еш хилла, амма Ӏибадат кхечунна а деш хилла, цуьнца цхьаьна. Я, масалан, АллахӀана деш хилла, кхечунна а деш хилла, я АллахӀ Ӏадда а витина, кхечунна деш хилла. Иштта хилла церан хьал дуй. Цундела, масалан, цӀенна, ахь дӀахаьттича, жуьгти хуьлийла, керист хуьлийла иза, жӀарна Ӏибадат деш верг хуьлийла иза, малхана Ӏибадат деш верг хуьлийла иза, малайкашна Ӏибадат деш верг хуьлийла иза. Ахь муьлххачуьнга дӀахаьттича, хьо Делах тешаш ву, Делах тешаш ву олу цо. Къематдийнах тешаш ву иза, кхидерг, кхидерг долуш ду цунна. Амма и шен Ӏибадат дуй, АллахӀ воцчу кхечунна дӀадерзадо-кх цо. Я, масалан, Делан кӀант ву олий, цунна дӀадерзадо цо иза, я Делан нана ю олий, цунна дӀадерзадо цо иза, я цуьнца цхьаьна ницкъ бекъна ву олий, цхьаьна дӀадерзадо цо иза. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Цу заманехь хилла болу нах, ширк тӀехь хилла болу нах тайп-тайпана хилла бу. ТӀаккха и ширкаш дуй, царна юкъахь лелаш хилла долу уьш. Тахана а вайна юкъахь а цхьаболчу нахехь долуш ду уьш. ТӀаккха цундела тахана, масалан, хьо каш тӀе а вахана Ӏибадат деш хилча, хьо Дела воцчу кхечуьнгара доьхуш хилча, масалан, «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم», боху, масалан, АллахӀ Дала. ДӀаала цаьрга, соьга цхьаьнгге деха дӀаала цаьрга, боху АллахӀ Дала. ТӀаккха и шегара деха аьллачул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала: «إن الذين يستكبرون عن عبادتي». Суна Ӏибадат дан ца безаш болу нах, я куралла еш болу нах суна Ӏибадат дан. И Ӏибадат доӀа ма дарий кхузахь хьахдинарг. ДоӀа де аьлла, цул тӀаьхьа Ӏибадат хьахдина Дала. Иза цхьаъ долу дела иза. Цхьаъ ду иза. ДоӀа Ӏибадат долу дела ду иза. Цундела АллахӀ Дала шегара деха аьлла. АллахӀ воцчу кхечуьнгара деха йиш йолуш дац вай. АллахӀ воцчу кхечунна тӀе накъост, тӀе болх билла йиш йолуш дац вай. Я кхечуьнгара орца деха йиш йолуш дац вай. Я цхьа устазига деха йиш яц, я малайкига дехар яц. Я, масалан, накъост гӀотто йиш яц вайн, я устазаш накъост гӀитто йиш яц. Я малайкаш накъост гӀитто йиш яц, я элчанаш накъост гӀитто йиш яц. Делан белхаш юкъе цхьа а накъост гӀотто йиш йолуш дац вай. Дешнаш тӀехь лардала деза вай цунах, масалан, вай дешнаш тӀехь диснехь иза. ТӀаккха муххале даг чуьра арадаккха дезаш ду иза. ХӀунда аьлча и хӀуманаш Делан динан дуьхьал догӀуш хӀуманаш ду уьш. Дела воцчу кхечуьнгара кхайкха йиш яц. Вай Деле кхайкха боху. Хьоьга АллахӀ Дала, «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب», боху АллахӀ Дала. Хьоьга хеттинчу хенахь АллахӀ мичахь ву аьлла хеттинчу хенахь, «فإني قريب», боху АллахӀ Дала. «وإذا سألك عبادي عني», соьх лаьцна хьайга хоттий сан лайш, царна дӀахаийта, боху АллахӀ Дала, со герга вуй, дӀахаийта. «فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان». Со сайга доӀа дича, цу доӀан жоп луш верг ву аьлла дӀаала, боху АллахӀ Дала. Цундела АллахӀа ахь шега кхайкхичхьана, хьо шега хеставелчхьана, хьуна жоп луш ву. Цундела вайна хаа деза, цу хенахь хилла ду и къамелаш. Цу хенахь хилла ду и къамелаш, тахана а хир долуш ду, къематде даллалц хир долуш ду. И вай кхетамаш нисса беза вай. Цхьа хуьлий, тхан дайша ца лелийний, хьо царел дика хууш варий, я, масалан, хьуна хууш дерг ца хууш хиллий бохуш долу къамелаш ца деш, хьайн дог хьа а диллина, Дала хӀун боху а хьаьжна, вай вайгара хӀума дуьйцуш ма дац вай. Дала Къуръан чохь бохуш дерг хьажа, Делера муха бахьа техь кху баха. Я цу хенахь хилла техь, масалан, Дела мукъарло, АллахӀца мукъарло еш болушехьа, иман диллина ца хилла техь и нах, иман диллина ца лерина техь и нах. Я цаьргара хӀун доьхуш хилла техь оцу нахигара? ХӀун мукъарло езаш хилла техь цаьргара? Аьлла ойла еза хӀора бусулба саго, хӀунда аьлча тахана хӀара Къуръан вайна дуьрсина ма дуй иза. Ӏарбо маттахь тахана вай гочдан йиш ю, кхета йиш ю, тафсир хьажа йиш ю. Тахана Делан къинхетамца дукха белхаш ду, Къуръана ца кхета тахана цхьанна йиш яц. Тахана Къуръана массарна а дӀакхочуш ду иза, алхьамдулиллахӀ. Шен маьӀанца а кхочуш ду иза, шен Ӏарбо маттахь а кхочуш ду иза, маьӀанца а кхочуш, цунна лууш долу хӀуманца а кхочуш ду иза, хьукманца а кхочуш ду иза. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вай нийсонан тӀехь чӀагӀдойла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала дегнаш хьадиллинчарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.